Halò a h-uile duine! A bheil fios agaibh dè am fuaim a bhios luchag a' dèanamh? Squeak, squeak! Squeak, squeak! Agus seo an soidhne airson luchag. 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 Siuthad, nach fheuch sibhse e cuideachd. Luchag. Luchag. Nise, dè am fuaim a bhios leòmhann a' dèanamh? Ràr! Ràr! Agus seo an soidhne airson leòmhann. Leòmhann. Ràr! Leòmhann. Ràr! Sgoinneil. Nise, tha mi airson innse dhuibh mu dheidhinn leabhar anns a bheil luchag agus leòmhann. Agus 's e sin Mar a Nì Thu Ràn, 's chaidh an tionndadh Gàidhlig a dhèanamh le Mòrag Anna NicNèill. Anns an stòiridh a tha seo, tha an luchag bheag airson ràn mòr a dhèanamh, son 's gun èist na beathaichean eile rithe. Ach chan eil ach aon chreutair ann as urrainn sin ionnsachadh dhi, agus 's e sin an leòmhann mòr eagalach. Ach dè nan itheadh e i? 'S e cho eagalach. Saoil ciamar a chaidh dhan luchag bheag nuair a chaidh i a chèilidh air an leòmhann ma-thà? Uill, feumaidh sibh an leabhar a leughadh airson sin fhaighinn a-mach. 'S mura bheil an leabhar a tha seo agaibh mar-thà, feuch gun lean sibh an ceangal anns an fhiosrachadh gu h-ìseal airson a cheannach. Sin e bhuamsa an-dràsta ma-thà, cumaibh oirbh a' leughadh. Tìoraidh!